Педагогикӑри ҫитӗнӳсемшӗн. Чӑваш Енре ҫакӑн пек награда пама пуҫлӗҫ. Ӑна вӗрентӳ, наука, ҫамрӑксен политики енӗпе ӗҫлекенсем тивӗҫме пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех тӑлӑх ачасене пулӑшакансене те хавхалантарӗҫ. Ҫак наградӑпа чыслакансене ятарлӑ паллӑ тата удостоверени парӗҫ. Ун ҫине этнопедагогика пуҫаруҫин Геннадий Волковӑн сӑнне вырнаҫтарнӑ. Тепӗр енне вырӑсла тата чӑвашла педагогикӑри ҫитӗнӳсемшӗн тесе ҫырнӑ.